Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhledolwana Mamkizistugo. I am born again and I love the King of Kings, Jesus. So guys, namhlanje le video beniyilindela. Ndithi bendithanda izonixelela ukuthi izimpi sizilwa kanjani. Ndilapha. Yayibona? And ke guys, ndiyenza le video ndime ngazo zombini inyawo namhlanje. Uthi ubona manje bendihleli ndishushu ndiyilindile nam. So guys, ndizoninika I'm going to give you psalms that you are going to use when you are in a spiritual warfare or when you are being attacked or understand them. So before you go to the verse that I'm going to be giving you, please read the whole chapter so that you can understand the whole chapter. Then uthathe le verse usebenzise yona as a weapon. Hey, nansiya eyokuqala mna nyandazi ngene emxholweni enye. Oh, this is part 1 ne guys. Yes, I think I'll do part 2. Yeah, ngicinga kanjalo because mna ezami izimpi hey mna ngiguqa ngithanda zekuguga amadolo umntakaba waphinde ndiwarenew ndiyadlala. Indumiso 56 verse 9. Guys, Indumiso 56 verse 9. Ithi ziyakubuya umva intshaba zam mhlana ndibizayo ndiyakwazi oku kuba uThixo unami. Understand? Ziyakubuya umva intshaba zam mhlana ndibizayo xa ndibiza bani xa ndibiza uThixo. You understand? So guys, xa usebenzisa iBible verse ukulwa izimpi zikamoya uye uthi andithi uqala kahle uthandaza ngalendlela endinifundise ngayo, so ube sowuchoko kubana kosindo ngakumelwe zintshaba utshaba lwam luyandilandela. Kodwa according to Indumiso 56 verse 9 ziyakubuya umva intshaba zam namhlanje utshaba lwam ndithi lubuya umva. Uya understand? Uthi namhla uyayimanifesta ndithi uyayimanifest uthi namhlanje utshaba lam lubuya umva ngegama lika Yesu waseNazarethe. Utshaba lwam aluzuphumelele empilweni yami. Uyabona andas apho bekhona bazobe bencangazela kunguJune July. So uye ke ngoku kwindumiso Indumiso 64 verse 6. Ithi Indumiso 64 verse 6 ithi inhliziyo imbilini naya ethi imbilini yendoda nenhliziyo yayo yinzulu. Nikhumbule guys okubana bahleka nathi kodwa basifuni, bahleka nathi kodwa basithandi. So usebenzise landumiso uthi Thixo wami ndibazi abandithandayo, Yehova wemikhosi andibazi abangandithandi. Kuba uyatsho Indumiso 64 verse 6 ithi inhliziyo imbilini yendoda nenhliziyo yayo yinzulu. Thixo wami uzundikhusele kwabo banhliziyo zinzulu. Ayibo uzawubona izimanga ke once wathandaza lo umthandazo. Andifuni ukuthi kutheni usuke ke ngoku uye kwindumiso 91 verse 7. Ithi Indumiso 91 verse 7 kungawa iwaka ecaleni kwakho isigidi ngasekunene kwakho kodwa kungasondeli into kuwe. Yeva ithi nge-English 1,000 may fall dead beside you, 10,000 all round you, but you will not be harmed. Yeva lutho utshaba lakho selikuhlasela luzile ngamandla. Uthi ngendumiso 91 verse 7 akukho nanye into eyawusondela kumi kuzawiwa ke ecaleni kwami kube sisigidi ngasekunene kodwa kukho into eyawusondela kumi. Guys, xa ukwi-spiritual war uyayimanifesta into guys, uyathetha uthetha into esuka deep down from your heart usebenzisa izikhali eziphi ezikhali zi-Bible verses. Uye ke ngoku kwindumi uyabona Indumiso 52 verse 8 ikufuna apho ubetheke nyani ubethekile uba kawe uthi wangapha unxitheke xa wangapha zikuthi nhli xa wangapha umanxeba uthi kodwa noba ndingamanxeba Nkosi
uthi Thixo wami noba ndinganibandezeleka kangakanani kodwa according to Indumiso 52 verse 8 ndinjengomnquma oluhlaza endlwini kaThixo ndokholosa ngenceba kaThixo unaphakade kanaphakade. Hayi apho mntasekhaya iintshaba zakho ziyawuxa ukuba lo mntu sim-athakhe mina, sim-athakhe ekuseni, sim-athakhe emalanga, sim-athakhe ebusuku kodwa usathi yena unjengomnquma oluhlaza. So guys, le Bible scripture ndikunikela okokubana ube strong, uya understand. Kaloku once waba strong utshaba luba weak, kodwa once waba weak utshaba luba strong. Froster nation nibambile nefrostana. Benchilo nathi ndiyazana le video. Yeah, sandikhona. Ithi ke nge-English, but I am like an olive tree growing in the house of God. I trust in his constant love forever and ever. But xa bekuphosela le attack uthi, I am like an olive tree growing in the house of God. I trust in his constant love forever and ever. Hayi namhlanje kuphela kodwa forever and ever, unaphakade kanaphakade. Ize kulandawo uyabona landawo uyeke ngoku ku 2 Corinthians 10 verse 3. U2 Corinthians 10 verse 3 umsebenzisa kakhulu xa uqonda kunama cases ofuna ukwa-breaker, xa uqonda kune stronghold uthi nje esi stronghold sizawubreakeka ngegama lika Yesu. Ndisebenzisa u2 Corinthians 10 verse 3. I break this stronghold in the name of Jesus. Hayi destroyeka mntasekhaya, destroy. Uthi ke yena 2 Corinthians 10 verse 3 uthi it is true that we live in the world, but we do not fight from worldly motives. The weapon we use in our fight are not the world's weapons, but God's powerful weapons, which we use to destroy strongholds. Guys, hey ugqibithi besathukile besamangela ayibo ithini ngoku into kagelwa sebenzisa ivesi ezingaka saba powerless kangaka. Uthi Deuteronomy 28 verse 7. Uthi Deuteronomy 28 verse 7, the Lord will defeat your enemies when they attack you. They will attack you from one direction, but they will run away from you in all directions. Abavele babona bayibo hayi kwenzekani ngogeli ithini into yakhe wasewane confidence kangaka uqonba intoni uqonba noba ningani attack, but you will run away from me in all directions because my God will defeat you. Hayi noba uyagula guys, if you are sick sebenzisa Deuteronomy 28 verse 7. Xelela sickness ukuthi okay uzile wahlala emzimbeni wami, but now out you will run away in all directions because my God will defeat you out of my body. Yaphuma mntasekhaya, phuma ibaleke mntasekhaya. Uyabona uthumela isilwane noba sifika sithi kumqhwabaqhwaba sibuze baba ubunthuma xa bekutheni kulamntu lo mntu lwami uyakhuleka lo mntu lwani usebenzisa izikhali ezinzima, sebenzisa izwi likaThixo. Masilweni kube khona abathanda ukusacrifice abantu, naba abathanda ukubulala abantu. Yandiva bathanda ukuthi ube sengozini, wena kufanele usolo usengozini okanye ifamily member yakho isengozini okanye uya understand bazama nje ukuthumela izinto ama premature death. Utsho uye kwindumiso 31 verse 17 uthi Yehova andiyi ukudana kuba ndinqula wena, mabadana bangendawo bathi cwaka kwelabafileyo. Hey, uyabona kulena indumiso nditsho noba bekuthiwa bebethi hayi kule game lena siyamnqoba, kodwa uthi jonga andiyi ukudana nizunqoba, andiyi ukudana Yehova kuba ndinqula wena, kodwa mabadana bangendawo bathi cwaka kwelabafileyo. Utsho futhi ukuthi indumiso 31 verse 17 hayi
hayi awuthi ndifunde hayi guys ndiyifunde eBhayibhile andifuni icimba sekwenza izinto zami kaloku guys abanye abantu abafuna ukusibona siphila uyayibona so kufanele kufe bani mabadane bathi cwaka kwelabafileyo andingowabo bazixelela uba ungowomuntu bazixelela uba ungowedimoni hayi ungokaThixo iba njengomnquma oluhlaza endlwini kaThixo ukholose ngenceba yakhe unaphakade kanaphakade awuzukushukunyiswa. Ndifuna ukufundela Indumiso 31 nge-English naya uverse 17 uthi I call to you Lord, don't let me be disgraced. May the wicked be disgraced. May they go silently down to the world of the dead. Hayi ngaba baqalile kaloku. So ngoko kaloku guys xa uqala impi ungacimba sizawucela uxolo. Ayi nabantu na xa ulwa siyalwa. Hayiba malanga kaloku silonqolonqa fanele kuliwe. Uyazi guys kunomhlabelelo xa ndikhumbula le ndumiso eku-52 verse 8 apho kunzima nyani kodwa uqonda bandi njengomnquma andiyindawo ndokholosa ngenceba yakhe. Ngamaxesha amaninzi ufika abantu bebodwa ifamily ibalekile ifamily ithi hayi wena nengxaki ezininzi sikhathele nguwe abantu babalekile utsho uhlabelele la mhlabelelo uthini na uthi kuba namhla ndinje ndili lolo apha ndandisiya nezihlwele kuyo indlu yakho. Uyayiva mawungade ufikelele kulaa ndawo ukuthi uhlabelele laa ndawo uyayiva kangoko iye phaa kwindumiso 52 uthini uthi ndinjengomnquma oluhlaza ngeke bakuthinti azothi ke ngoku owethu uThixo ngoba wethu uThixo namandla kuJohn 14 athi do not let your hearts be troubled, trust in God and also trust in me. nguYesu lo wayithetha lo mazwi kubafundi bakhe. Utsho ke ngoku uyohlabelela la mhlabeleli uzibuzo kokubana kanti ngaba ndikhathazeke kangaka kuphele ithemba na. Utsho uthi kungani na phefumlo wam udakumbileyo begithemba lakho kuye uthuthuzeleke. Guys, please go and read. Guys, ndicela nenze kanje. Ufunda yonke ichapter bese ucaphuna iverse 1. You understand? You read the whole chapter, uthatha iverse 1 ozalwa ngayo ezawuba sisixhobo sakho, ezawuba sisikhali sakho. You understand? So, I think I'll do part 2. Andithi kufanele silweni guys. Andithi kufanele ndinicebise ukuthi kuliwa kanjani. Lonzuma ndinixelela uba i-attackers nje iza kanje xa kunje kodwa ndinganicebisa uba nazi iBible scriptures zokulwa nansi indlela yokulwa. Frostan. Yes. So kwivideo elandelayo ndizawenza part 2. If nizawutsho nina on my comment section uba niyamfuna part 2 or not. Then if ani-commenti ngo-part 2 ndizawenza a new video apho ndizobe ndinixelela khona ukuthi why do you forget your dreams and how to fight those spirits ezivala amaphupho wakho. Understand? And what to do when you forget your dreams. So sikhona until another I'm back. So please don't forget to like, to comment and subscribe.